Hiệp đi không? Có chơi có thời gian thì có thời gian vào đây. Đâu đấy định vào nhưng mà có Tôi đi đâu? Không đi một dép mà đi thì sẽ không đâu. Bạn nó xuống đây mà. Tôi đi đâu? Đây, sếp trưởng đoàn ở đây, sếp đi mà. Mình